Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ, tämɛ, kɛ nhiam dɔ̱ŋ banɛ kɔn tok kɛ läri ti tiɛni. Banɛ kulɛ wä kä situation nanɛ te kä Mayom. La wä ɣän tekɛ ŋa̱t däŋ mi cä poth thiaŋ. Kɛ kui̱ wur mi cuali Jɔr Riak. Message mɛ kuay lɛ go̱r wä ba lar kɛ nhiam ko bia connection kä tin diaal kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn bia kulɛ nɛn, yɛn gaar Nuɔri. Pan tekɛ message mi ca jɛ kä Jɔr Riak, ci mɛ ŋäc yɛn ɛ former duŋ chief of staff duŋ South Sudan. Jɔr Riak, ɛn ɛ kuŋ war rɔ̱diɛn lat kä Jubɛ mɛ, tekɛ kɛ circle mi tɔt mi ku kɛn nyin kiɛn kɔn kua lat kä Jubɛ, ku kɛn a lat. Kɔmɛnɛ ca lar Jɔr Riak ko yɛn Nuɔri, ti ri go̱o̱r wä banɛ kɛ ka̱m raar piece by piece. Cä post kä my Facebook, tekɛ thi̱n mäni telephone dɛ. Tekɛ thi̱n mäni ram mɛ loyɛ. Ram mɛ loyɛ. Go̱o̱rɛ wä bä ciötdɛ la̱r yɛ ko̱ ɣän mi lo̱o̱k ɣän ɛnɛ bäkɛ post now. Amäni telephone dɛ. Ɛn Jɔr Riak puɔ̱nydɛ wä tekɛ information ti go̱o̱rɛ wä ti bä jɔl kɛ ŋäc. Kä communication diɛn. Ɛn jɛn ɔ. Go̱o̱rɛ wä bä communication diɛn bä jɔl kɛ ŋäc. Ramɛ kuɛl ɔ loc. Cualɛ Dɛŋ Dut. Ɛn jɛn ɔ. Ruac ɛ ca lat. Ɛn yɛn ɛ Gat Macar mi ca rul ɛ kɛn diaal. Kä Jɔr Riak comment nan cɛ lar based on information nan ci nɛ jek. Ɛ ɣöö ɛn solution duŋ South Sudan. Ɛ ɣöö ba Gat Macar ba tëëdɛ ba dhil bath. Kuɔ yɛn Nuɔri bia kulɛ ŋa̱c ɣöö ti diaal tekɛ ti ca connect kɛn Ja̱a̱ŋ. Ɛn solution duŋ South Sudan ɛ ɣöö ba tëk Gat Macar ba bath. Ram a lat yɛn ɔ Jɔr Riak. Mi ci puɔth ɛmɔ mi ci ɛn pan. Tämɛ Jɔr Riak kuɛ play kɛ low key. Kuɛ play kɛ low key kä Jubɛ. Lakin bia ŋa̱c ɣöö nɛmɛ ɛ mi ca rul ɛ kɛn. Mëë kuɔl a la̱r yɛ ɣöö nɛmɛ mi ca rul. Kä tɔ̱nɛ tämɛ ciötkiɛn bekɛ raar one by one. So ciöt Jɔr Riak la̱rä yom ɛ lɛlɛ kenɛ jɔy. A wee gula ram mi te kä small circle. Ɛ kua ŋuak diaal kua kä lɛ lɛlɛ kɛn ram ɛ ŋi̱c kɔn la nɛn kɔn ɛ lo̱ŋ ɛ ma kuec lueeth. Cɛ jɔy wee Jɔr Riak tämɛ. Lɛt kä kɛɛl kɛnɛ Riek Gai Kok. Min kualɛ lip go̱o̱rɛ wee dee telephone ni Riek Gai Kok dee nɛn kä communication diɛn ɛmɔ. I request that ko ca ŋä yio̱t tɛthin kä circle. Go̱o̱rɛ wee dee telephone dɛ dee jɔl kɛ nen dee kɛ kulɛ ben ka̱m yɛ publicly. But telephone Jɔr Riak kɛnɛ wur mi cɔal i̱ Dɛŋ Dut. Ca kɛ screenshot jɔɔc ni ciötdɛ kɛn diaal tekɛ thi̱n. So nɛmɛ ɛ mi nhiam mi go̱o̱rɛ wä bia ŋa̱c yɛn Nuɔri. Ti mɛ lat kɔn ɛ ca nɛmɛ cu lɛl nɛ Ja̱a̱ŋ. Ɛ tɛ Ja̱a̱ŋ dɔ̱ŋ tɛ Ja̱a̱ŋ ti gɔw. Ɛ tɛ kɛ Ja̱a̱ŋ ti ji̱ ti thi̱n. Lakin mi lät kɛnɛ kä circle, kä small circle i̱ yɛn Nuɔri ci yɛn kɛ ŋäc. Kɛnɛ group ti kɔn ɛn dɔ̱ŋ ca rɔ kulɛ wä connect kɛ kɛ. Ci ruac cɛ lat kɛnɛ ruac ca wä lat ɛ Lol Gatkuɔth kukɛ related. Kukɛ related. Kuɛ la wee ci ji̱ African te lar kɛ wee bi ben ka kɛn Jubɛ. Let's see wee ŋu ba lɛl. Ɔn min kualɛ go̱o̱r wee bä yɛ ben kam update kɛ jɛ. Ɛ mi lan lɛ rɔɔdɛ kä Mayom. Ɛ mi lɛ rɔɔdɛ kä Mayom. Go̱o̱rɛ wee tɛkɛ ti canɛ bi reveal now. Ɛ min ca bi reveal kɛ situation bɛ jɛ mäth. Ɛ bɛ jɛ mäth kɛ ɣöö nɛmɛ. Ɛ ca connect ci mëë cä la̱r yɛ pan. Ɛn ɣöö attack derɛ happen. Ɛ gua̱ni diaal rɛy Nuɔri. Gua̱ni kɔn thiee kɛ Nuɔri. Ɛ min a nɛn report ni ti la lɛl kɛ Nuɔri kɔn. Ɛ min dee kɔn la̱r yɛ kɛ nhiam go̱rɛ wä bia tha̱a̱ŋkiɛn bia kɛ reduce mäth. Ɛ cuɔrɛ too much information cuɔrɛ kɛ give out. Ɛ ciɛ min cia ŋa̱c ɛn tukɛ tuɔɔk kɛ jɛ tämɛ ba rɔ̱diɛn moc ka̱a̱cni cä report ni kiɛn nɛn. Ɛ mäni ti kɔn dɔ̱ŋ ca nöŋ kɛn ɣɔn min ci tuɔɔk jɛ nɛn mëë tuɔɔk ko̱r. Kuäärun ca ka̱a̱cni a bi wä ka̱a̱c kɛn. Ko̱r mëë tuɔɔk jɛ tuɔɔk ɛ one of the general. Mi cual i̱ Gäräŋ Lual. Cɛ na mobilize kä Abiemnɔm. Tɛk kɛ wei dholi buli thok duël kɛl mi tɔt. Cikɛ ben ya ben a tɛk. Ca ben a tɛk kɛ thok duël tɔt ɛmɔ. Ca ɣɔk i̱ diaal pɛy ɣɔk ti cuɔp kɛ 300. Ca gaat ti jɛ na̱rɛ wut i̱ dhieec ca kɛ naŋ. Ri̱wdiɛn kɛ dholi nyiet ti wa käm nikɛ, ɛ nikɛ ta̱a̱ na la jäl kɛ gua̱a̱r kɛɛl. Mëë ca wec ca a tɛk. Ɛn thiaŋ ɛ jɛ mëë dɔ̱diɛn ɛ jɛn ɛ tuɔk ko̱r nɔmɔ. Kɛ ɣöö kɛn ɛ ba ka̱cni ba kɛ wä ka̱cni. Kä kɛn kuäär ram mi general mi cirkɛ nɔmɔ. Cɛ ko̱r mi cirkɛ nɔmɔ cɛ dee tuɔk lɔr ɛ ba. Mëë tuɔɔk kɛ kɛn cɛ bi jɔɔc ɛn tämɛ min jieny kɛ ɣän in tɛkɛ information mi go̱o̱rä wä liɛpä. Ɛn ɛmɛ mi ca tuuni kä Jubɛ. Kɛ ɣöö min go̱o̱rkɛ kɛn based on ram nan ciŋ, ɛn kuŋ lɛ ka̱m, inaydɛ. Ɛ ɣöö wut cual Puɔl Nam. A tämɛ Bentiu ɛ suspect. Ɛ suspect kä kɛ. Min tɛ̈r kɛ ko̱r ɛnan, ɛ ɣöö go̱rkɛ ɣöö nɛnɛ ba ko̱r ba tok kä Bentiu. To see ɣöö ɛŋa cuŋ kɛɛl kɛ kɛmɔ. Just what ɛnɔ. Min tuɔɔk kɛ ko̱r kä Bentiu based on ram ran ciŋä moc kɛ information. Ɛ ɣöö ba ŋa̱c ɣöö ɛŋa cuŋ kɛɛl kɛ kɛmɔ. Kɛ ɣöö wa governor, ɛn tämɛ governor puɔ̱nydɛ, ɛ suspect. Commissioner duŋ Mayɔm ɛ suspect. Ram mi ciek kɛ Pul Jaŋ ɛ suspect kä kɛ. So na kual go̱r ɣöö ba ko̱r ba tok, ba kulɛ guic ɣöö ɛŋa bi cuɔ̱ŋ kui̱diɛn ɔ. Min wa yɔ̱ɔ̱n wei mi teni gaat thi̱n. Mi wa yɔ̱ɔ̱n jɛ mac pan ɛ ram mi general. Ɛ ɣöö to see ɛŋa mi bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɛ. But ɛ ɣöö Nuäärɛ kɛl ɛmɛ. Ri̱i̱rɛ kɛ tämɛ kä Jubɛ. Min kunɛ la lär yɛ yɛn Nuääri gɔaa ni jɛn ɛ ɣöö Nuäär bɛ dhilɛ kɛl. Mi tɛɛ mistake ni ti ci tuɔɔk. Banɛ kä go̱r ɛ ɣöö bakɛ sort out i̱di. Min tuɔɔk ɛ ko̱r kä Bentiu pan. Ɛ ɣöö to see ɛŋa ŋot cuŋ kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋä. Ca wä pɛyni ɣɔ̱k. Kuäär ni ɛ commissioner after. Mëë ca yɔt ɛn commissioner dhuaar cɔal Abiemnɔm. Mëë ca ɣɔ̱k pɛy cuɔ yɔt ɛ commissioner cuɛ ɣɔ̱k ba tha̱a̱ŋ in luɔc jɔk. But kɛ nɛy ti̱ti̱ kua duɔl ɛ go̱o̱r ɛ ɣöö nɛnɛ ba guiy ɣöö ɛŋa, ɛ tämɛ tɛkɛ lo̱n ɣöö dee play inin. Tɛkɛ message mi ca jäkä kɛ thok ja̱a̱ni dɔ̱ŋ ci ri̱wdun ɛ dee liŋ gua̱a̱mɛ. So go̱rkɛ ɣöö nɛnɛ ba ŋa̱c ɛ gɔaa cuɔ rɔ̱diɛn wä nyɔɔt teni wa te commissioner tɛ̈ ruac kɛ commissioner Mayɔm. Cukɛ nɛy te ɛn general ɛmɛ. Kɛ ɣöö jɛn tɛkɛ dee ni kɛ da̱rɛ rɔ̱du yanä. Cuɛ stage dɔ̱diɛn cuɛ wä nyɔɔt lätni ɛ cɛ bi jɔɔc kä bi kä mia ca ka̱mänä. Ɛ ɣöö tɛkɛ WhatsApp, kä telephone mɛ ku kɔl ɛ ruac kɛ jɛ mɛ. Dee play. Gua̱a̱ wɛy la thi̱n ɛ ɣöö ɛn tämɛ, ca ɛn ŋuɛ̈ni ni̱n kɛ ni nyuurä ca rɔ rialikä, latdɛ jɛ kɛ thok ja̱a̱n inɔ ca rɔ rialikä, mɔ bi tuɔɔk yɔɔk kɛ wäärä, bakɔ lɛl, lakin mɛ ci ɣɔw ba mɛ kuɛɛl ɛ lat. Mɛ ci ɣɔw ba ɛn tämɛ. Ca nɛy ŋa̱c ɣöö kɛ kɔn nɛy ti bak na käp ko̱r. Ɛn tämɛ ca nɛy dua̱c ma ca nɛy juɔc dɔɔr. Ram mi ci tëë yɛ riŋ rɛy ruɔ̱p. Ala report nan kual gɔ̱rä kɛn. So ɛn ɛmɛ jɔɔc ɛ ɣöö mi ca rial ni käni kä Jubɛ. Gua̱a̱ni ɣöö kɔn banɛ ŋa̱cni kui̱diɛn. Ca bi lar ɣöö ka tëëdi ni i̱ cikɛ cu nyieny i̱ ka wanɛ mɛ tɔ̱rɔ̱. Go̱rɛ ɣöö banɛ rɔ̱dan na̱n kɛ kɛ määth. Ban mi nanɛ lät kui̱diɛn. Jɛn go̱rɛ ɣöö banɛ ŋa̱cni ni puɔ̱nydɛ mɔ. Mɛ tuɔɔk ɛ ko̱r mɔ tekä Mayɔm mɔ. Go̱rkɛ ni ɣöö ba gaat buli. Kɛ wuɔ̱c ɛ ca wuɔ̱c ni ŋuɛn. Kɛ wuɔ̱c ɛ ca wuɔ̱c ni wurɛ cɔal i̱ Tut Kɛɛw. Cɛ jɔɔc ɣöö kɛn ri̱wdiɛn diaal tämɛ i̱ kɛ suspect. Mi kualɛ tuɔɔni ko̱r ɛ ɣöö ba ŋäc. Mäni ɛmɛ pɛɛc kɛ gaat thia̱a̱ŋ ciɛ yɛn Nuääri kɔn yɛn i̱ inɛ mɛ ŋot ɛ kumɛ. Na kua suspect ni kɛ guɛc kɛ ni ɣöö ba kɛ wä pär bo̱o̱k ba ŋa̱c ɣöö ɛŋa te kui̱ ŋa kä pɛɛc kɛ gaat. Kä bia ŋot cɔal jɛ kumɛ kɛlɛ ram mi pɛɛc gaat ɛ general. Mi cual i̱ Gäräŋ Lual. Brigadier General. Ɛ cɛ lɛ la kuɛ duŋ mi kur la nyieeny kɛ shabab ba ɣɔk wä pɛy nɛy ti, ba ɣɔk wä pɛy nɛy ti. Dee kɔn guiy wä, okay. Nɔmɔ mi la mi tekɛ Junub kɛɛliw ni wän. But kur mi naŋ ɛ general. Mi ku dhɔl ku la wä respond kɛ jɛ Bentiu kä Mayom. Naŋ ɛ general. Ɛ ram mi nan pɛy gaat ti 250 ɛ general. Kuɛ la South Sudan Dinka Defense Force kiɛ South Sudan mi mani nɛy diaal. Ɛn dee nan kuɛ lɛ lead. Mɛ ku gal ɛ wä naŋ kä Mayom. Message mɛ share. Ɛ dee mi luni wä South Sudan Defense Force kiɛ ɛ South Sudan Dinka Defense Force or whatever. Min ci dhɔr respond according to commissioner report. Ca gaat ti jɛ, ca gaat wäl kɛl ca wä ji̱ rɛydiɛn. Rɛy gat ni 250. Gat jɛn, gat a wäl ŋuan, gat a wäl ŋuan tämɛ ŋot, ca gua̱diɛn ya ŋic. Riwdiɛn kɛ nyier kɛ dholi nyiet. Ɛn ɛmɔ wa jɛn wecdɛ na te kɛl. Kɛn ji̱ a bi̱em nɔm ni ca na kulɛ bä ŋɔ̱ŋ walɛ kɛn ji̱ riw wɛŋ. Ram ɛ no̱o̱ŋ kɛ. Ɛn ni no̱o̱ŋ kɛ tëë ni. A wee bikɛ bi nyuur in gua̱a̱nan. Ɛn ni no̱o̱ŋ kɛ ni ɛn bul. Mɛ cikɛ lɛ bi jɔɔy walɛ wen ɛn ɛ kɛ nɛy ti ba dhɔr kulɛ yɛrɛ. Ɛn ɣän bɛ jɔɔy. Ku la wee message nan go̱r wee bi la̱r kɛn dhɔl ɛn tämɛ wut cual ɛ Puɔl Nam. Ɛ tämɛ ciɛ dee cɛ order kä Bargedhɛl kɛnɛ Rubek. Go̱r wee bia la̱r kɛ jɛn kual go̱r wee message mɛ share. Ɛ tämɛ ca dee ca order. Ni kä Bar, ni kä Warap. Bɛ kɛ kɛ mi cuali Wunarɔk. Ci mi nan ca kɔ kam yɛ kä ŋa̱t däŋ. Ɛn dee mɔn tämɛ ca rial kä Jadup. Mɛ bi wä ba wäri nɛ mɛ. Ɛ dɔ̱ŋ bɛ cop dɔ̱ŋ, I don't know the distance. Ɛn jiɛn ɛn ni dhɔr ɛn gua̱c jiɛn kɛ thi̱n ɔ kɛ cop ɛn an bi cop kɛ kä Abiemnɔm. We don't know. Ciɛn kuɛ ɛ distance. Lakin dee mɔn tämɛ Jadup. Kän dee yɛ dan ɛ ca rial kä kɛ dam thiriɛ mɛ dee ben inɛ kɛ Pariaŋ ŋot ɛn tämɛ jam thi̱n. Go̱rɛ wä bia la̱r kɛn dhɔl. Kä jɛn kuak lɛ jiön yɛ wä yɛn nɛy ti kɔn in te kä mankiɛn, tin te kä area kɛɛliw, tin thia̱k kɛ Mayɔm. A ti̱n kä pany jiɛɛr thɔŋ mi. Kiɛ ti kä rup kɔn ni. Wala ti rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Bentiu. Go̱rɛ wä luɔr dhɔl. Dhɔl a te mak kɛ all direction. Ca order ca yuɔr piny already. Ɛ Puɔl Nam. Ɛ jɛn ɛn lut ruac kɔŋ tämɛ cɛ biɛt. Go̱o̱r ni wä bɛ na kulɛ bi moc kɛ ka̱a̱cni run. Cɛ jɔɔc wä ni ɛ pan ɛmɛ ɛŋu general ɛmɛ wɛɛkɛ mɛ wɛɛkɛ te Puɔl Nam. Te cuɔth thɔn ba lo̱o̱ kɛn diaal tekɛ ŋäc kä wä bɛ nɔmɔ bɛ kɛ wä jɛn go̱o̱r ni wä bɛ na wä provoke. To see wä kɛn dholi buli ɛŋa ŋot kɛɛl kɛ cuɔ̱ŋ, ɛŋa ŋot cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kämä. Ɛn te mi ci na wä reth kä wen ɛn ɛ ca ci na la wä com ni kä Abiemnɔm na ca ndee ca lony kɛ all direction. Min bi min go̱o̱rä wä dee ko min an tɛk ram mi kualɛ go̱o̱rä wä ku cäŋ jiön ɛn ɛ bä lip bä mäth. Ɛ tämɛ cä lip cɛ ŋɔaŋ. Ɛn tämɛ dhɔman wäni jɛn kɛ wä. Ko derɛ na kulɛ la̱r wä ɛn general ca lony. Mɛ bi pɛn inɛ kɛ mɛ jiɛn kä Warap mɛ bi pɛn inɛ kɛ mɛ cual Wunarɔk or something. Derɛ kulɛ la̱r general lead kɛ ɛŋa. Kɛ nɛy ti ba lony inɛ kɛ Rumbek. Nɛy tɔ diɛ jɛ ni bikɛ pɛn kä pan jiɛr kiɛ wini. Nɛy tɔ tämɛ cakɛ rial kä already. Ɛnɔ. Kɛ nɛy ti bi pɛn ni nɛ tɔ kɛɛl kɛ dam thiriɛ. Tɛ ba tɛ ku kɔn ŋa̱cni mëë. Ɛ wee ŋua̱a̱ dee kɔn jay ɛ kɛn. Ɛ jɛn mɛ cɔal iŋa däŋ. Kɛ duɔ̱ɔ̱p pa̱a̱r yak inɛ. So kɔn yɛn nɛy diaal ɛ kɔn ɛ te kä area kä Bentiu. Nɛmɛ go̱o̱rɛ wee cuɔrɛ päl dholi buli. Nuäärɛ kɛl. Kä min lɛl kɛ ɛ provocation. Ɛ jɛn kua gaat kua kɛ lɛ pɛy kɛ jɛ mɔ. Tu thiee ɣöö kä Bul bikɛ yiëëth kɛ kumɛ kiɛ bikɛ yiëëth kɛ Nuääri. Ɛ provocation. Ba Nuäär ɛ kɛl. Bul kɛ Bul Nuäär. Ɛ kɛl mi go̱rɛ wä ba ŋa̱c kɛn nɔmɔ. Bul kɛ gaat Nuäär. Ɛ kɛn gar gɛɛ kä mi di̱i̱t. Mi thiäŋni diaal ëë canɛ lɛl, yes, ɛn dho̱r kɔn tämɛ. Ɛŋa tɛɛkɛ nɛy ti kɛl kɛl ti ŋot kɛ kaŋ ɛ kɛn ja̱a̱n ti ri. Bɛ na Nuäär ɛ kɛl. Cɛ yɛn gar diaal, yɛn dhɔl diaal tin tekä Bentiu go̱rɛ wä luɔr dhɔl. Luɔr kɛ kä Mayom. Kuɔn tämɛ kuakä attack kɛ all direction. Kɛ nɛy ti diaal ti bee tɔ. Ciɛ thok duël kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Ciɛ thok duël kɛɛl. Kɛ thuk duël diaal. Kuɔn Bar kɛ Dhɛl ŋi̱ kɔn ɛ ɣöö te thuk duël ja̱a̱ŋ da̱a̱n di thi̱n. So mi ba ji̱ Mayom mi ba kä ben attack ɛ walɛ. Ɛ ba kä ben attack ɛ walɛ kɛ all direction. Go̱o̱r wä yɛn bia respond. Mi dee yɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ bek kɛ duɔ̱ɔ̱p rin bekɛ mi dee yɛn ɛ ba̱ny na, okay, that's fine. But mi duɔ̱ɔ̱p mi dee luaar rɔ̱diɛn mat kɛ dholi Buli. Kuɛ cɛ join tämɛ wä ba kä attack kɛ all direction. We have a very good information about this. Fɛ ɣän yɛn ɛ ti kɔn ti kä Mayom, ti kä Bentiu. Nɛmɛ go̱r wa wä ni lɔcdun ɛ gɔaa. Nɛmɛ mi ca rial kä jiäŋ. Kɔn nɛ kɔn päliä. Kä yɛn nɛy ti kɔn te raar. Ciɛ mɛ cä la̱r yɛ pan. Luɔrɛ gaat Buli. Kuɔn tämɛ bɛ bakä attack kɛ all direction ɔ. Bɛ tekɛ ti ba go̱o̱r kɛn. Mi tekɛ, mi ti kä Australia. Taban kɔn ŋi̱c kɔn ɛ canɛ rɔ da̱a̱k puc. Mi tɛkɛ bol mi ŋäci yɔn yɛ telephone gua̱a̱mi. Kä US inɔ, but make sure wä ram mi dɔ̱ŋ la te kɛɛl kɛ yɛ. Kä nyin Nuäär community ti kɔn la la̱tkɛ. Ku tha̱a̱ŋ na tämɛ ca rialikä, whether ɛ Lɔɔkä, whether ɛ Pangak, whether ɛ Wini. Ca rialikä wä kualɛ dee ni la̱t kɔn. Kuɛ la wä la jɔl ɛ ŋäc ɛ gɔaa. So ɣän canɛ nyinkiɛn canɛ kä bir biël ka thi̱n kä dhɔl gaŋ kɛ rɔɔdiɛn thilɛ problem. Ɛn tɛɛr cuɔ̱ŋ kɛɛliw ja̱a̱n thi̱n gaŋ kɛ rɔɔdiɛn ɛn tämɛ. Ɛn nɛmɛ bi ben ɛ ba rɔ luäŋ kɛ ga̱ŋ. Kɛ la wee manɛ tit kɔn diaal thi̱n. Ko wa ɛ provocation. Kua provoke ni Bul. To see ɛ ɣöö ɛn Bul i̱ kɛ Nuääri. Kiri ja̱a̱ŋ nɛn kui̱ ŋuanidiɛn. I̱ Bul i̱ banɛ kɛ guiy mi kɛ Nuääri. Ku kɛn ya ŋa̱c ɣöö ɛn Bul ɛ jɛn di̱t ni yɛn kä gaat kɛ kä diaal. Pä ɣän ɛ jɛn quick message nan go̱o̱rɛ yi ɣöö bä la̱r yɛn ɛ kɛnɛ ɣöö yɛn ɛ ti kɔn ɛ dɔ̱ŋ tekɛ social media ga̱rɛ. Tämɛ nɛɛnɛ jɛ tɛ ri̱wdun ti ŋuan ti kua so much information kua kɛ reveal. Ti kɔn ba gaat kɔn ba kɛ ɣa̱a̱mɛ kɛn palä kɛ. Muɔ̱cnɛ ni kɛ kɛ moral support ɛ ɣöö ka wi̱ni cikɛ cop wi̱ni kɛ ŋa̱c ci wä thi̱n ɔ pälä li a li̱p. Ti na ko̱r. Ban min nanɛ ti kui̱ gua̱n tɛɛr ɛ jɛ la̱r ni jɛ nɛ kɔn ɔ. Ɛ ɣöö ka bee kɛ direction diɛn nä mi ciɛ liŋ. Ɛŋa cikɛ din buɔl ɔ ci general ɛmɛ mi cualä Gäräŋ Lual. Ɛ ɣöö ɛŋa cikɛ din buɔl biɛ la̱r nɛ kɔn. Ɛ jɛ la most important. Ɛ ɣöö cikɛ copni, cikɛ copni, cikɛ cu yiëë ca nɛmɛ lɛl ɛ kä li̱p. Kɛ ɣöö jɛn kualɛ go̱rɛ gua̱n tɛɛr nɔmɔ kɛ ɣöö ba bi liŋ kä ji̱. So message mɛ share yɛn nɛy diaal kɔn te kä lany kɛ ɣöö di kɛ ɣöö ɛn tämɛ dhɔl thɔŋ mi tɛ nɛy ti dɔ̱ŋ ca kɛ luäŋ kɛ guey ɛn tämɛ. Lakin bɛ dhil te ni kɛ ram kɛl. Mi dɔ̱ŋ dee wä nɛn kä lany derɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ciɛ nɛy diaal kɔn te kä Bentiu dee kuli jiɔc yɛn i̱ luɔr dhɔl. Kɛ ɣöö nɛr wä bään tämɛ cɛ thia̱a̱k wä ba gäk. Go̱o̱rɛ wä ben information i̱ banɛ kɛ mal jɛ kä rɔɔdan kɛ ɣöö canɛ ŋa̱c canɛ te ko̱r. Pän ɛmɔ ɛ jɛn dee la̱r yɛ kui̱ Bentiu. Lakin mɛ te kui̱ gan Kiir gua̱a̱mɛ ŋot ni thi̱n thil mi ci rɛ gɛr. Mɛ tekɛ duɔ̱ɔ̱mɛ rɛy lɔɔkä mɛ ŋot ɛ ja̱a̱n ni thi̱n thil mi ci rɛ gɛr. Ku ɛ jɛn the same plan. Ɛ jɛn the same plan. Go̱rkɛ wä dhɔl nuäärä bɛ dhil te cuŋä kɛɛliw. Min dee kulɛ gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ ɛn tämɛ ɣöö yɛn ŋuɛ̈tni kiɛ mäni yɛn nuääri go̱rɛ ɣöö dhɔr banɛ la̱r kɛ ɛn kɛn shabab. Ku ɣöö ca ku thuŋ la̱r kɛn ɣöö dhɔr nuäärä ba defend go̱rɛ ɣöö ɛn a jiɛn cieŋ ga̱ri. A ca la liɛp kɛ ni ɣöö bi gua̱n tɛɛr ben bɛ ci ma cɛ gaat ben naŋ kä ŋa̱t ɛn. Kä Mayɔm. Gua̱n tɛɛr yɛ dek lier already. A ɣöö bi na nyieny. A ɣöö ba kula liɛpkɛ i̱ bɛ gaat kulɛ jɔl i̱ naŋ bi lɔc na kulɛ bi jɔl jiääk bɛ na ben pär bök i̱ jɛn ba nɔmɔ gaat cäŋ jɛn gaari. Dhɔr nuɔ̱ɔ̱rä yɛ thuk. Ɛna wä kä Warap mi ɛ Bentiu. Kuɛ cɛ ku thuŋ jɔɔny tämɛ dee jɛn ɔ luɔny kä Warap. Ɛna wä kä Warap. Kuɛ Warap ɛn ciɛ cieŋ nhialɛ. Ma bi Warap pen wä derɛ waŋ walɛ leŋu. Ma dee Warap dee pen wä derɛ waŋ walɛ leŋu. Ɛn ɛ disunity of Nuer. Arab a waŋ Warap. Kuɔn te mi ca biöl. Kuɔn mëë dan ɛ go̱r kɛ wä bi wä te mi cual Ruwɛŋ. Ɛn i̱ wä ba 2% ɛ kual a jiäk kɛ gaat Bentiu ba kɛ wä kam ja̱a̱ŋ. A bi̱em nɔm ba dhil luɔc jɔw ba ni wec Nuääri. Thilɛ wä ba wec te wä mi cual administration area. Ikɛ wä ba resources duŋ Nuääri ba kul bä kam ja̱a̱ŋ ti jakä wä bia nyuur kɛ tet. Ɛ duŋu kän ɛmɔ. Ɛ duŋu kän ɛmɔ. Kuɔmɛ go̱r kɛ wä bi wä tekɛ mi cuali administration area kɛn resolve kɛn tiri. A wä ba ka Nuäärä ba bɛ pɛy. Kɛ nɛy ti jiökɛ ni kɛ bia bi nyuur kɛ tet ni. Kuɔn ti cual rɔ̱diɛn ni Ruwɛŋ ti juɔckɛ ni kɛ kɛ Barkɛ Dhɛl. Bi kui̱ history diɛn especially cɛ yɛn gaat ti tiɛni. Nɛy ti cual a cual kɛ Ja̱ŋ Bil Kuey. Mëë nööŋ mëë bekɛ kɛ nɛy ti ci da̱k ni kɛ Barkɛ Dhɛl. Cuɔ kulɛ jiö nyuɔ̱ɔ̱r ɛn gua̱a̱nan. Kɛn dee ben riɛk na walɛ. Kɛn nɛy ti jiök ɛ nyuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛ tet. Palɛ ka̱a̱cnikiɛn kɔn la ka̱a̱ckɛ kɛn Ja̱ŋ. Bil Kuey jiök ni jɛ nyuur gua̱a̱nan kɛ tet. Mɛ kulɛ te ji̱ Ruwɛŋ. Ɛ kɛn Bulit kulɛ ben riɛkdiɛn ɛ walɛ. Nɔmɔ gɔɔy lɔcdan kɔn Nuääri. A jɛn ca kulɛ yuuth ɛ gua̱n tɛɛr ɛn tämɛ ala wee cɛ kulɛ ben riɛk. Ku la wee yɛn dhɔl luaak dhɔl Buli. Nuäärä kɛl. Ja̱ŋ cɛ dual kɛ wee cɛ power Nuäärä cɛ ŋa̱c wee ci power Nuäärä cɛ luny jɔw. Ciɛ tämɛ dee ku la̱r jɛ lo̱l Gatkuɔth. Ɛ nɛy ti ba gaat ti 25 ba kɔk ɣaar tɔ. Ɛ ni kɛn nɛy dee cɔl ɛ criminal. Ɛn tämɛ criminal kuɛ la jɛn general liɛn. Ɛ ca ja̱a̱ bi gaat wä pɛy wala kɛ nɛy ti ba gaat ba kä bi lor ba gaat ba kä rescue. Ɛŋa la criminal tämɛ? There is nothing wrong kä Nuääri kɔn pith kä Ethiopia, but cɛ jɔɔc wä lo̱l Gatkuɔth. Ciɛ raan South Sudan. Kuɛ derɛ ti derɛ kä ŋäc. But cɛ jɔɔc wä ken pith rɛy dhɔaran. Ɛ kɛn gaat pith kɛ kam. Kui̱ yɛ culture wä leŋu. Ɛ kɛn kualɛ wä yuth ja̱a̱ŋdä. I̱ wä lar ɛnɛ, i̱ wä lar ɛnɛ, i̱ wä lar ɛnɛ. Cieŋ ëë mëë ca dhɔriɛn kɛn cieŋ ɛ ja̱a̱n mëë ca attack. Kɛ ŋa̱ni ɛ Murle cieŋ ni ɛ pan ni ɛ wänämɛ. Nɛy tëë ci wä ɛn kɛ kɛn nɛy tëë kuɛl ɛ cɔl criminal i̱. Fa Nuäär power cɛ luny jɔw. Ɛ ɣän i̱ yɛn cuanɛ too much information cuanɛ kɛ rɛ biël. Yɛn nɛy ti kɔn te kä media. Ku la wä min dee la̱r ɛ jɛn ɣöö tämɛ kɛn gari wäkɛ ni gɔaa cuarɛ diɛɛr kɛ kui̱diɛn. Manɛ ni tet kɔn thi̱n. Mi ji̱ ram mi te kä Bentiu ku kɛ join. Mi ji̱ ram mi te raar lätdi mi la lätdi.